Ага. Шумбрат уледе ялгат, таго мейсь кувать нолдавсь. Минь а кортатано. Кие зярдо улить кунсолыцят, сёрмадодо, энялдома истямо ули, маряван а маряван. Кода свал, таго мезе монь тееви. Так. Ялгат, маряван, а маряван? Кие кунсолы? Чатсонть зярс мезеяк арась. Так, вадря. Ой-ой-ой. Весе нолдазь. Вадря. Ней маряван ней. Вейке кавто колмо ниле, а чарькодян маряван а маряван. Берянть тевтне. Берянть тевтне. Стака улемс превтемекс, кода кортыть. Ялгат, сёрмадодо, энялдан маряван, а маряван. Сёрмадса. Лембе панжиковонь пиземе. Весе маряви. Вай, кода вадрясто. Вадря. Сюконян, ялгат, зярдо маряви. Мон вана а неян. Маряван, а маряван, а неян. Лембе панжиковонь пиземе. Весе маряви. Вадря, карматано кортамо. Шумбрат уледе, ялгат. Кода свал, минь ушодтано минек таргочинь кортамотнень. Се нолдаса телефоном, карман нееме. Паряк истя карман нееме. Маряван, а маряван. Вейке, кавто, колмо, ниле. А, маряван, вадря. Эно валонть марто эряви, эряви витнемс эно валонть. А путомс истя сеедьстэ. Ушодтано таргочинь кортамотнень, кода свал кортатано эрзякс, эрзянседенть. Кода свал, васняяк ловнотано валморо та-кодамо, мейле кортатано вана мезде. Пек сеедьстэ минек чумовтыть. Келя тынь вана тосо чувто лангсо эриде, чувто прясо эриде, сукскеть червячков собирали, а мы вам принесли высокую культуру. Минь сынек мельс кортамс седе, кода кшись понги эрзянь морганть лангс. Вана те весе процесстнэ, процесстнэде шождасто ёвтневи эрзякс. Костояк лият валт, лия раськень валт, ну, а неявить меремс истя. А истя рузонь кельсэнть. Васняяк валморо, мейле кортатано велень тевтнеде эрзякс, мейле ловносынек а синдевиця раське, кавксоце пельксэнть, конань лемезэ Инязор Несмеян. Валморонть течи кочкинек, ули истямо пек вадря валморо, сонзэ сёрмадызе Алина Подгорнова, сёрмадозь рузокс. Мон ловноса васняяк рузокс, а седе тов ёвтан мезе карми. Я часть народа, беспокойный атом, но чувствую, что время истекло. Я становлюсь музейным экспонатом и обрастаю медленно стеклом. Уже мне вслед показывают пальцем, услышав речь на странном языке. И места нет моим стихам-скитальцам ни на одном земном материке. И каждый день обязывает сдаться, и продолжает сосвету сживать, и не хватает сил сопротивляться, доказывать, что я еще жива. Доказывать, что живо мое слово, что есть еще кому его понять, что нет на свете языка такого, который не обидно потерять. Я часть народа, птичка невеличка, но жить вполсилы мне теперь нельзя, когда грозит музейная табличка с десятком слов про вымерших эрзян. Маряви, чарькодеви мелявтомазо Алинань, сэредемазо Алинань. Мейс сёрмадызе рузокс? Мон арсян, седе эрзятне эрзянь келенть а чарькодемадонть. Пеле а чарькодьсызь, пельсь а чарькодьсызь сонзэ. Мон апак кевксте, Алина, нолдык чумом, апак кевксте ютавтыя сонзэ эрзянь кельс. Вана мезе лиссь. Сёрмадодо, тусь мелезэнк, эзь туе мелезэнк, вадрясто ютавтозь, а вадрясто. Эряви истя тейнемс, а эряви. Мон раське пелькске, мелявтыця атом. Маряса, кода ёман, ваян шкас. Велявтован музеень экспонатокс, монь рунгом тапардави суликас. Лангозом лия ёндо сурсо невтнить. Вай, дивань кель, истямо косто прась? Монь валморотне тарка эстест вешнить, тарка масторсонть туртозост арась. Монь эрьва чись кармавты ойме миемс, вачкои, учи, зярдо мон кулан, мон седе тов пелян, а сатыть вием невтнемс весенень мон яла эрян. Весенень ёвтнемс эрзянь валом эри, чарькодеви, ули кинень вечкемс. Зярдо пезэнзэ ёми тиринь келем, ламонень сави мейле майсемс. Мон вишка нармунь, раськень вишка пелькске. Пельвийсэ эрямс монь арась мелесь, зярдо тандавтни музеень лазпанкске, конасонть тешкстазь: Эрзятне ульнесть. Вана истямо валморо, ялгат. Стака ловномскак, истят тевтне а пек вадрят. Секс тердтяно эрзятнень тев кортамос, карматано вейсэ, варштасынек вейсэ, аволь ансяк вельмевтемс келенть, кастомс седе тов. Келенть, келесь а ванстови, зярдо сон а путови тев, зярдо те кельсэнть а кортыть, рузокс меремс, наукадо, шкинемадо, культурадо. Ней кортатано велень тевтнеде. Велень тевтнеде. Кода кшесь понги, кшись, кшесь понги эрзянь морга лангс. Мезде весе ушодови? Весе ушодови паксястонть. Эрзянь кельсэнть ули ансяк аволь, аволь ансяк пакся валось, теде башка улить паксядо валтнэ видень пакся, засеянное поле. Ули башка кортыть вана виш ума, полбенное поле. Мезе истямось виш ума? Ну, ума те делянка, десятина, кортакшность истя. Эрзятне явсть се шкастонтькак кедь бакша, яровое поле. Нолдык чумом, те истя, истя, моне гайгстыть, те вадря. Маряван, а маряван. Лиясто гайгсить а маряви, мон а содан маряви, а маряви. Вейке, кавто, колмо, ниле. Никак а маряви. Весе маряви. А содан маряви, а маряви, теке карматано кортамо седе тов. Арсян а маряван. А, маряв. Маряван весе вадрясто. Весе вадрясто. Ули лемдясть башка товзюро пакся, те яровое поле, пшеничное, пшеничное поле. Ульнесь явозь яровое поле, те тунда кона видеви, кона сёксня видеви башка. Мезе, мезе седе тов? Минек ули паксямок, ули паксямок, эряви сонзэ сокамс, эрзянь валось сокамс. Теде башка минек ули сока валось. Сокасо сокить, сока, сокамс, сокиця. Рузокс кода? Пахать, пахарь, а кода сока валось арась, сока саезь те славянтнэнь пельде. Сокамодо мейле паксянть эряви изамс, седе ульнемс, седе виде ульнемс, вейке сэрьсэ неть весе сявлевкстнэ. Иза минек валось ули истямо. Изамс, те боронить. Улить изамот, борона, истя лемдявить. Теде мейле паксянть видить. Ули вал видьме, семя, видьметь, семена. Сынст кайсить кедьсэ, се шкатнестэ кайсесть кедьсэ, мейле омботеде изасть аламодо кекшемс неть видьметнень мода алов, а чулгсевелизь неть озякатне, сезякатне, мезть тосо паксятнесэ. Мезе седе тов, зярдо сюрось касы, товзюрось касы, эряви сонзэ нуемс, сжать, эрзянь валось, жать, нуемс. Теде мейле пурнамс тень весе, теде мейле мезе эряви теемс? Эряви сонзэ, а теде башка, нуемадо башка, ули вал эрзянь ледемс. Ледемс те косить. Ледемс, лияткак улить валт, икелькс, икелькс панема, панемс. Те зярдо васенце молицясь леди тикшенть, сон икелькс пани. Зярдо пурныть сюротнень, кортыть нуемс. Зярдо сонзэ те весе нуезь, ускозь ве таркас, эряви сонзэ мезе теемс? Обмолотить. Эрзянь кельсэ теяк валось ули. Минь содасынек пивцемс валось, пивцемс, пивсэмс мерить, пивцемс мерить. Теде башка муинь Паасонинэнь валсонть коволдамс валось, обмолотить. Колдамс, коволдамс. Эрзянь валтнэ. Теде мейле мезе эряви рузокс меремс просеять. Истямояк вал ули эрзянь кельсэнть. Юводомс, юводомс. Лиякс мерить понжавтомс, понжавтомс, кортыть понжавтомс варма мельга. Теяк процесстнэ весе минек явомс, косо неть вана весе толтнэ, сюротне, косо кадовить лавтне, отруби. А, не лавтне седе тов, истовтыя кода валонть. Ванодо, ялгат, зярдо тынь содатадо валт, вот те тевсэнть, конататнеде минь эзинек ёвта, сёрмадынк сынст чатс. Минь сы кортамотнесэ сындест, сынст ледстясынек, ёвтатано весенень. Ней мезе эряви теемс сюронть марто, эряви сонзэ яжамс. Молотить, молоть, нолдынк чумом, молоть, яжамс валось ули истямо. Мейсэ яжамс? Мельница, рузонь валось, эрзянь кельсэ эрьва кодат улить. Ведьгев, варма ведьгев, ветряная мельница, кортасть вармашка, муинь Паасонинэнь валкстонть, вармашка, ветряная мельница. У чукамо кев, истямояк вал ули, мельничный жорнов, ручная мельница, чукамо кев. Кортасть эрзятне те мельницянть лангс шкамо яжамо кев, шкамо яжаво, чукияжи кев, човар, а, лиякскак, яжамо кевденть икеле рузокс мерсть ули истямо ступа, и те ступасонть мерькасть сюротнень, эрзякс те шовар, човар мерсть, а мейсэ, мейсэ чавсть сюронть, лемезэ петькель, петькель. Весе валтнэ эрзянь кельсэ улить. Мейле сонзэ эряви вай, понжавтомс, ютавтомс, ютавтомс нолдык сито. Ули портлиця вал, портлиця вал, а ули лия вал. Кода сувтеме, сувтеме, сюконян монь вакссон полам, сон эрзянь келенть лиясто монь вадрясто содасазо. Сувтеметь улить истят. Сувтемесэ теде мейле минек улить тов. Мезе седе тов? Товт мерить, почт мерить, ульнесть минек ликша, ликша почт, те гречневая мука, пинеме почт, те овсяная мука. Те вана сувтемесь, зярдо сон пек чова сувтементь, сонзэ ульнесь лемезэ локстеме, локстеме, мелкое сито. Вана, эно сувтинек минь сонзэ, ней эряви теемс мезе? Тесто, чапакс эряви теемс. Тень туртов эрзятнень ульнесь чапакс-парь, квашня, лиякс меремс. Тов мезе каеви? Товт почт, ведь, оргат. Тесэяк ванодо, тосо ули эрзянь вал чапавтома, чапавтома. Те зярдо оргатне путозь Почт тосо, сахар путови, закваска рузокс, чапавтови. Чапакс прякс, чапакс прякс муевсь валось Паасоненэнь, човорязь чапакс. Мезе эряви теемс чапаксонть марто, зярдо сон сырги, зярдо кепетеви, ичемс, месить, теяк эрзянь валось, замесить, ичемс, чапаксонть ичемс. Товтнеде тейсть куслят эрзятне икеле. Ули чапаксомок, мезе седе тов, сынст та-кода ляпить, таго мезе эйстэст теить, кшитне, кшесь эрьва кодамо эрси. Эряви уштома, уштома, каштома. Те кавто валтнэ, каштома те печка, где пекутся хлеб, а уштума, аволь ансяк уштомс каштомонть, а уштума ульнесь башка истямо пецька, печка такая отдельная, конасонть кшесь а паневи. Мон арсян, те голландкань кондят, кода меремс, башка та-кодамо каштомо. Ну, истя Паасонен мери, мон а содан кода видестэ, зярдо содатадо, ялга сёрмадодо чатс, комментарийтнес сёрмадодо. И вана миненек уштовсь каштомось, минь пандяно кши. Пандяно кши. Кшиде башка пек ламо эрьва мезе пидесть пансть минек тосо. Прякат эрьва кодат, улить башка валт, истят алонь пряка, пирог с яйцом. Вана аваловсо, истямо лемесь аламодо а чарькодеви, аваловсо те подарочный пирог от родни жениха. Теде башка сон лемдяви авань пряка, свадебный пирог. Улить минек каймакат, кортыть панжакайть лангозост. Вастовсь вал Паасоненэнь ботанса, хлеб оладьи, кснавонь теить сынь тосо эрьва мезде. Ули вал истовтозь, течи мон эзия вастне, копша, те лепешка, пирог. Мезе те истямось, зярдо марясь кияк, ёвтадо, мезе те истямось. Лувкши, лувкши, вал муинь Паасоненэнь, те покш, сэрей, товзюронь пряка, таго мезе марто. Большой, круглый, высокий пшеничный пирог с начинкой. Мезе те каймаканть ёвтыя, каймакась невтезь кода ватрушка, мезе марто сынст пансть, тейсть, пидесть. Модамарь марто, топо марто, топот, боров. Мейле тейсть кансюро марто, канстень сюро, кансюро марто. Сынст томбасть, кансюронь томбасть, мейле путсть прякантень, пансть. Ёвтнить пек тантей, монь а ледстя ярснеман, эзинь ярса теде. Ну, мон вастнинь ломать, конат ёвтнесть, те пек тантей прякинесь. Сюкоро ули вал, сюкоро, пирог, лепешка. Ну, вана истя, эрзянь морганть лангсо, эрзянь морганть лангс, морга лангс пачкодсь эрзянь кшись. Мезде те корты? Весе неть технологиятне минек кельсэ ульнесть ордань самодонть икеле. Ну, ловомс тёжа иеть, минь тень весень тейдяно. Те корты мезде? Минек ульнесть технологиятне. Вант, каштомонть эряви пурнамс, эрявить кшнинь эрьва мезе теемс, паксянть эряви сокамс, сокантень эряви кшнинь панкскак путомс. Течи музейтнес, кода меремс, а мерить путомо сень, мезе невти эрзянь технологиятнень. Тосонь путыть карть, тосо латя карть, тосо эрьва кодат нулат, оршамопельть, чувтонь таго мезе. А вана ледне, вана тюремапельтнень, кедьёнкстнэнь тюремань, кшинь та-кодат теевкст, сынь арасть аламо эстест музейтнесэ. Мезде мон истовтынь ёвтамо, вана икеле, теде икеле, икеле таргочистэнть минь кортынек, минек сёрмадсть минек ваныцятне, крахмалдо мерсть кусля почт. Кусля почт сёрмадсь Василий. Сон сёрмадсь таргамс те тянуть, вытащить истя, те истя виде, ансяк теде башка таргамс те таргамс табак, те курямс, курить, тоже курить. Ну, гизаесь наковальня, мон марсинь истя, гизай те кузнец, кие соды, седе вадрясто сёрмадодо. Паасонин истя сёрмады. Теде башка улить витнемат киртямс, киртямс, те сократить, убавить, а вана кирямс, те уменьшиться, убавиться. А кыртамс, те опалить, обжечь. Ну, вансынек седе тов, аламонь сюконятано, сюконятано лездамонь кисэ, седе тов ловнотано Несмеян инязорось кавксоце пельксэнть а синдевиця раськень, а синдевиця раське сёрмадовксонть. Минь прядынек вана мейсэ. Тосо Анна императрица сёрмадсь истямо мерема, келя а эряви вийсэмс ускомс а рузтнэнь христианонь кеме, Христосонь кемемас. Сон сёрмадсь указ ансяк эрямо таркатнева весе ульнесть лиякс. Конторань прявтось Лука Конашевич, Казань Свияжсконь архиепископось, лездыцянзо марто, царяванть эзизь кунсоло. Кармавтсть навамо вийсэ, пансесть, чавсть. Тесэ ули навамо вал, истя эрзятне кортасть крещениядонть. Навамо. Нававома. Миссионертнэ ушмантнэнь марто вейсэ, леднемапельтнесэ, мендязь тортнэсэ, саблятнесэ, сялгосо, пикатнесэ, пансть ломантнень лейтнес христианокс велявтомга. Ускозь модаванть пурнасть церькуватнева сыретнень эйкакштнеде апак яво. Валность сынст ведьсэ, яволявтсть христианинок. Кие стякшнось каршо, озавтсть пекстамо кудотнес, нарьгасть, кшнис синдерсь, тертясть. Кшнис синдерсь, синдерть это такие цепи, кандалы. Кастясть, калавсть эрзянь калмазыртнень, ломали, течи кастясть валось а вастневи, эрзянь калмазыртнень, репештятнень, ознома таркатнень. Вана се шкань сеедьстэ вастневиця койтнеде-лувтнеде сёрмадозь документэсь. Те сон ули сёрмадозь Алоошонь консисторияс. Сёрмадызе И. Васильев лемезэ а содасынек, улема Иван пельде. Сёрмась ульнесь энялдома марто. Сёрмады. Климентов попось ушман марто совась яжамо кудос, кардынзе яжиця ломатнень, кавксо татарт эрзятнень, чавсь сынст, кармавтсь совамо Христоснэнь кемемас. Императрицанть эзь кунсоло, теке чавсть. Текень кувалт ванстовсть ёвтнемат Дмитрий Даниил Сеченов, истямо ульнесь Алоошонь Алатырень епископтонть. Течи московонсетне сёрмадыть эйстэнзэ, сынь пек шныть сонзэ. Топодсь чанстень пинге Дмитрийнень уредемс стакадо стака ине тевсэнть, лиякс кемицятнень, татартнэнь, ветькетнень, черемистнэнь, эрзятнень, мокшотнень православияс совавтомасонть. Кемень иеть перть топавтсь сон те ине тевенть виде оймесэ. Истя сонзэ шныть, теке сон ине ванькс ломань, теке святой та-кодамо. Кода ульнесь алкукс? Тёжа сисемсядт ниленьгемень колмоце иень чадыковонь кемгавксоце чистэнть Терюшбуень Сарлей велесэ Дмитрий епископось, кода сёрмадозь, ванкшнось эсь епархиянть. Неизе авасоло эрзянь калмазыренть, мейле кармавтынзе эсь уретнень калавтомс калмо лангсо чапозенть, керсемс чочкотнень пенгес, кирвазтемс эйстэст толбандя, пидемга епископонтень ярсамопельть. Вана истямо коесь. Теде мейле кармавтсь кирвазтемензэ калмазырентькак. Тень неезь, эрзянь ломантне стясть идемга эсь атятнень-сэрдятнень лемень кундамонть. Епископ мартотнень шешкизь-яжизь вейкенть куломазонзо, сонсь миссионерэсь кекшсь велень попонть мацтсонзо. Эрзятнень арасель мелест тюремс, кода царень карательтнень. Сынест эзь эряво тортингетне-чавоматне. Сынь эзть пулта Христосонь церькуватнень, эзть кажомто Христоснэнь кемицятнень калмазырест. Сынь идесть эсетнень, эсенть, эсень эсь калмазыртнень. Лият мельтне ульнесть епископонть. Теде мейле сон кучи сёрма губерниянь канцелярияс. Кучомга кирдивиесь ушман велентень, ушмант велентень. Мезе сёрмадсь? Меремга императрицась пазонь кажовтыця идолнэнь кемицятнень калмазыртнень Сарлей велесэнть розорямс, мода марто вейкетямс, мезе ули неть калмазыртнесэ пултамс, а кадовомга кодамояк тешкс, кие косо калмазь. Чарькодтядо, мезде кортамось? А муевель эрзясь, косо калмазь сонзэ тетязо, бабазо, покштязо. Мон арсян, те пек рузокс. Ушмант вийтне сайсть полонс 20 содавикс кшнамо эрзят. Кшнамо эрзят те уважаемые, известные эрзяне. Конататнень ускизь Алоошов. Эрзятнень кирдсть циндерьсэ, кшнинь рисьмесэ, нарьгасть а ломанькс. Дмитрий епископось нарьгазь навась Христосонь кемемас кундазтнень, навась кершазтнень ведьс, прянек-мезнек, кирдсь тосо, мейле понгавтсь кирьгазост крёст. Вана истямо добровольной вхождениясь, конанть истя вадрясто тешкстасть Мордовиясо. Эрзянь велетнева кирвайсь кепсетема, восстание. Кардомга неть айгематнень Алоошсто кучозельть знярыя ушманкурот. Карательтнень прявтокс ульнесь Лазарь Шмаков капитанось. Сынь тандавтнесть ломантнень шпагасост, леднемапельсэст, навасть Христосонь кемемас, печксесть эрзяватнень черьбулост, эзть вечкеве мазый эрзянь черьбулотне сынест. Курок неть карателень вийтне ульнесть изнязь-маштозь эрзянь ушманвийтнесэ. Эрзянь ушманкуротнень ветицякс стясь Несмеян Васильев. Бульдор, кривой мерсь сонензэ. Тесэ вана те ломанесь ульнесь покш сеське велестэ. Зярдо теде карматадо ловномо Инеалтымасонть, тосо вастневить истят кортамот рузонь келя. Неть ломантне ульнесть аволь эрзят, сынь рузт ульнесть, ансяк Ярославонь, та-кодамо лия таркасто. Ялгат, ванодо тосо Сеське веле, Керемет лей, весе лемтне эрзянь. А вана истямо кой ульнесь сынст меремс. Сынь а эрзят, сынь рузт. Сынь рузт, ансяк аламодо а истят, эряви сынст витнемс. Течи минь те нейдяно Украинасо, зярдо тосо рузонь прявтнэ кортыть, арась кодамояк украинань кель, арась кодамояк украинань раське, сынь весе рузт. Койтне эзть полавтово. Велявттано кепсетемас. Вана те шкастонть ушодовсь кирдивиенть каршо эрзянь кепсетемась. Не весе тезэнть лангс, те реакция ульнесь. Те ульнесь эрзянь тортинге эсь олячинть кисэ, эсь койсэ эрямонть кисэ. Сеске веле вакссо, Керметь леенть чиресэ, ютавтозель раськень озкс, косо Несмеян кочказель инязорокс. А эряви пелемс те лемденть. Истя эрзятне лемдясть прявтонть. Рузтнэ те валдонть пелить. Сынь арсить, конань банда пурнавкшнось тосо эрзят, толпа, кода мерить. А истя арасель. Пек ламо ульнесть ломантнеде, конат кепедевсть. Несмеян кочказель инязорокс. Эрзятне састь мельс а нолдамо рузонь кирдивиенть эсь велетнес. Россия империянь койтне-лувтне яволявтозельть аволь виде коекс. Весемеде эрзянь ушманвийтнес пуромсть 6000 эрзят. 6000 эрзят те сеть шкатнень кувалт, те пек ламо. Атянь эзементень совасть Шатрес Плакидин, Катрян Андрюшин, Дружина Цянаев, лия лемтне течис эзть вастово шказонок. Эзть вастово те, те берянь, мон арсян, седе тов минь сынст мусынек. Алоошонь тандавтозь губернаторось кучсь эрзятнень каршо знярыя ушманпелькст. Руманиха, Борцова велетнень вакссо кучозтне ульнесть изнязь-сравтнезь эрзятнесэ. Ванодо, кучсть армиянь пелькст тосто, Россиянь, сынь ульнесть прядозь. Несмеян инязоронть кедензэ алов стякшность лия велетнестэяк, тевесь келейгавтсь. Клеиха велень кочказь прявтось Пумрас Семенов саизе эсь кедезэнзэ ушманвийтнень ярсамопелень тюрема кедьёнксонть путоманть. Усксесть, мезе, мезе эрявсь ушманвийтненень. Сестэ Москов ёндо кучозельть регуляронь регулярнойть ушманпелькст. Те алкуксонь армия. Эрзя масторов сыргасть гренадёронь, драгунонь ушманпелькстнэ. Эрзятне кирдевсть сёксес. Вийтне ульнесть а вейкеть, тюрематне мольсть стакат, леднемапельтне московонсетнень ульнесть седе парт. 1746 иень сундерьковсто эрзянь кепсетемась маштозель. Кепсетемань ветиця прявтнэ кундазельть. Московонь судиятне састь мельс чавомс весень, маштомс весень, Несмеян инязоронть пултамс толбандясо. Течи, московонь версиянть кувалт, Елизавета императрицась полавтызе пултоманть Сибирень каторгав кучоманть лангс. Ансяк те а виде. Эрзятне течис эзизь истовто, кода Несмеян инязоронть пултызь толбандясо Сарлей велесэнть. Пезэнзэ кепсетемась лоткавтозель ансяк 1745 иестэнть, мольсь кавто иеть теде мейле, инязоронть пултамодонть мейле. Вана те кепсетемадонть мейле и кирдивиесь ловсь весе эрзятнень Христоснэнь кемицякс. Мон истя ульнесь а виде. Поптнэнь койсэ эрзянь раськесь ульнесь навазь, крещённойкс. Текень пингстэ те кемемась кадовкшнось эрзятнень туртов течи валсо меремс формальноекс. Эрзятне кеместэ кирдевсть эсь кой-кирдатнес, совавтсть эсь кемемань лувтнень Христоснэнь кемемантень. Лиссь кавто кемемань човорявкс истямо. Виряватне, ведяватне неявсть ангелэкс, архангелэкс, тосо эрзянь инечитне човорявсть христианонсетнень марто. Кудотнесэ ужотнева путозельть пазават. Теке шкасто неть кудотнева морасть эрзянь морот, Тюштядо, олячиденть, ледстнясть ледстнесть Пургазонь алстамонзо, пророчества, учость шка, учость шка, зярдо Эрзя масторонь келес увнозеви Торамань эчке алка вайгелезэ. Прядынек кавксоце пельксэнть, вейксэце пельксэнть карми лемезэ, сонзэ нейгак лемезэ Пугач. Так, мезе сёрмадозь? Весе сёрмадозь. Маряви, шумбрачи, вадря, ялгат. Аламонь-аламонь седе ламо ломанть ваныть, саить пелькс вейсэ. Сёрмадодо, мезе а истя, мезе разди пиле, мезе полавтомс, мезде кортамс. Вейсэ тееви миненек те весе, седе вадрясто. Ялгат, сюконян весенень, кие совась кортамотнес. Аламодо течи седе кувать кортынек. Вастомазонок сы таргочистэнть. Сюконян весенень. Мон Боляень Сыресь.